Ay, mamu. Mamu. Mamu sa gab-gab. Mamu. Hi sa mami, hi. Hi sa mami. Hi muna. Ay, siya, kukunin ko. Hi muna sa mami. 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 Ay ko nga. Mami. Mama. Hi. Mimi. Hi. Mami. Mami. Mimi. Mami. Ikaw nga. Say hi muna sa mami. Hi muna. Hi. Mami. Mama. Mama. Oh, cute si Mana. Ala. Cute. Oh, dali na. Bibigay ko rin. Cute. Say hi sa mami. Hi. Yama mo. Cute. Ah, hi sa mami, dali na. Mami. Ikaw nga, mami. Oh, eto. Oh, kausapin mo, mami. Kausap muna, mami. Ah, eto. Are. Oh, kausap si mami. Hello. Oh, are. Si Gab. Oh, are. Oh, kausapin mo. Dali. Hello. Oh, hello. Hello na. Kausapin mo. Oh. Oh, sabi? Ano sabi sa iyo? Huy! O, kausap mo. Hello, Gab. Be. Kring! Hello, Gab. Hello, Gab. Gab. Hello. Oh, hello. Gab. Ano sa iyo? Oh. Hello, Gab. Hello, baby. Hello, baby. Hello. Ha? Aba, tayo na lumabas. Tayo na, lalabas na doon. Kakain na ninang. Sulong. Sa pinto. Ayan, tamo, sinira. Buksi na pinto. Buksi, dali. Buksi. Labas. Alam, palabas na. Sulong. Ba't kaya mo lumabas? Sulong, labas na.